Etu ena olop olop ena ena hilai. Hello guys, welcome back to my another videos. Bishi welcome kurise apni khan sob ke. Aji bi ekta notun video loi kena aise. Apni khan ke sob dikhai dibo. Chicken chowmein bana laga video ase. To apni khan sob ke cutting para loi kena sob bana laga style dikhai dibo. To aru tak apni khan bi videos ke skip nakurina sabi, videos ke skip kurina saise koile toh apni khan ekta learn nahobo, toh videos ke skip nakurina sabi, end tak sabi. Etu ase chicken noodles banabo. Ena patla patla katibi, enaka katibi. Olop boga nahobo nimite etu color dalibo, orange red color olop dalibo lage yate. 2 minutes enaka boil kuribo lage, etu piche te ulabo, ulai kena thanda kuribo, oil olop lagai. Kacha oil toh olop ena ena dalibi. Oil dala piche te eneka chamach para eneka eneka hilabi, ena hoile thanda hoi jabo aru eneka chapak na jabo. Ena kurina rakhi dibi. 3-4 minutes thanda howa piche te ena fry kuribo. Mane chicken olop kacha hoi jabo na, brown olop bakai dibo. Etu chicken paka piche te etia vegetable dali loise, capsicum, cabbage sob tate dali kena bhal para eneka half boil kura nishina paka piche te noodles banabo, noodles dalibo. Eneka olop brown howa piche te noodles etia dalibo. Noodles dala piche te bhal para hilabi. Etu toh chini ase, olop hisab para dalibi, bishi mitha hobo jada dalile toh. Aru etu toh tasting salt, Ajinomoto. Aru etu toh namak ase, bhal para eneka hisab kurina dalibi. Aro etu tu soya sauce. Etu bi bhal para dalibi, round ena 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 dalibi. Etu bi hisab kurina kiman ase eneka hisab kurina sai kena dalibi. Aro duita chamuch loi kena bhal para ena hila piche te 2 minutes rakhibi, etu piche te. Etia toh khabole ready hoise.